Brigade fáilte go dtí pácí rathaile an seo sa Drogheda agus an Cluiche seo Cluiche Ceannais Roinn trí Peil na mána de uirí ag Lidl ar chruthú beo i TG Cead a YouTube agus tá an Cluiche seo na tasí díreach bhí an chugnúméid nó mar sin chundé Cabhán ina chundé Loch Garman agus dá éan muhéad a bád go láthar na bhuiide agus iadtí ar timppel na páci agus an paráid bun in seo slua begadtá istí fósach tá tiile le hachadíir cos an luchta an lag a hála in seo Díanas a scálach gúte began íon gcuífar mar sin héin agus bei teachar ringi gnísin an Cluiche is seo. Chaiste sé a chéile hána agus sin sa Sraith agus rinne na báta trí agus bhí an bua ag Loch Garman de ráfuinte an lá úd. Idir is na fórne bhil tá ahrúháin an Loch Garman seachas an chundé Cabhán seachas an éidir ó fógraíomh agus siad foireann chundé Cabhán. Ifid a híonn sa gúil op siúd a mBan ball. In lína lán chúl cá gan síomh dó Lucy Crow, lán chúlaí Sinead Kelly agus Emer Cochran a cá gan sí ifid I cehead. Mona Sheridan a cá gan síomh a cúig, Captain na fórne Shauna Lynch atá ifid a sé, sin lína lán an sin, agus Sinead Green atá tíhile a cá gan sí ifid a seach. Lán na páci Michaela Fitzpatrick agus an dhéanach le siúlta Ellie Brady. Níl ifid if de sinní Kerry McCormack a gimmers a háid siúltóg í gibid a fi trí Ellie Anna Madden. A dahat slátá lárna McVitie, Catherine Dolan tá caigan sí bhí dóíag agus an dhéana lán hosach an sin. Níomh cíine hinna caithe trídéag, Aisling Sheridan na caithe ceardéag agus Aisling eile Aisling Gilsan atá caigan sí ifid a cúdéag. Sin foireann chundé Cabhán mar a siad a galchan páircin tróna seo. Maidir le Loch Garman ní léon áthar op siúd, sa gúil op siúd an tróna seo tá siú an clóg. In lína lán chúl Saibh McCarthy caithe dó, Marie Burren trí agus Aoife Tormé caithe gan síomh a ceair. Ciara Banaville tá caithe gan síomh a cúg, Aisling O'Hannigan caithe gan síomh a sé agus críochtaíonn Katie English in lína sin caithe gan síomh a seach. Ciara Donnelly lá na páirce agus an dhéanach le siúd tá captain na fórne Roisin Murphy. Agus na leachasíon. Baby McDonald caithe de, Catherine Murphy caithe gan síomh a híine agus Orla Byrne caithe gan síomh a dóiag. Agus an dhéana lán hosach an sin thacab Eilish Neville caithe gan síomh a trídéag, Chuileán í núláin caithe gan síomh a ceardéag agus Chloe Fox I chríochtaíns an na lína sin caithe gan síomh a chúdéag. Banisteúir na fórne, sin banisteúir Loch Garman sin í lisí cint agus banisteúir chundé an Cabhán sinna imit déalaí. Agus inis tá muid ré so hilam le ó an bhíon in sean tá muid ré le chas is dóilm tá. Ceannais ó an bhí an castlinn sin casta go glóite ar fád agus inis tá muid réitíú Garman na fórne tógal go dáteach í dálan scéal fan Domhnaigh Gannas an Cluiche seo an réitúr Jared Canning is mío, Farrell is mío a thugus an áit Harlín tá ró agus sinna Kevin Corcoran agus an ceirifiige agus an seánna Aaron Clougher as Roscommon agus an John Mr. Taddig an tíomhlíne Bertháin bhla arab as chundaíon dún Ciara Gilroy agus Helen Rice sinnéad Tade gan dálíne an dá híomhlíne. Tá bhfuil breanú hímpel in seo tá is sléadam go méidir go bhfuil chundé Loch Garman na gimmert gunne na gcuiche san géad le in seo ach eisteach go leor bíon an riáidir go má stamantaí agus amantaí eile bíonn se ciún go má in seo na báid álainn í rathile. Ní sin clufiítá immert in seo fí láthid ach
Sánatá an clufin díirech seo immert. Achar hí lár na páce tá an lán cholaí tá ag Loch Garman marí burn na muthal lár na páce le túsach leis agus frisin le ben na chábhain na tháinig isteach Ilian mBan a lár na páce rópsan. An réitúid muthal lár na páce agus an réitúir seo Jared Canning is mí réití le túsach le clufi Ceannais Roinn slí Sraith Peil na mBan Lidl agus Robo TG YouTube. Seocha gine na siad réití le túsach leis an glufa seo an dóchlog díadach agus an díorúid caitisteach túscoir leis an glufa céafas an chéideán chun dé chábhain agus an bhean nar ar ceapí tasí tá sí sinní Ilian mBan agus an díorúid deice chun Ionad eice tá sí tuí an díorúid tuí go dtí Sheridan eice Sheridan teiste le an sin Pasta pi mach rístin seo go dtí Ilian mBan builte go háda ag Ilian mBan cecha bhfuil cáin tá an chéad scór chun clufi takeí aon seo agus fáilte ag chun é an chlábhain chun na chábhain chuinte an céin sí ceach dóí sciúpi go máin sin agus Loch Garman na ggéiráil éidirn an síana siar na léhéin go fád agus chun é chábhain na gimmert leis an rí sin na láhan na bhuiide agus seocha gníad ach cíntear beheocht amach leis an díorúid tá sí mo lá na pácin sin ag bhean lá páce Roinn na mar fis ní captín Loch Garman nach híar na léhéin gon fád tá siad saibh na cartaí leis an bellinis Saibh I ggéire hiocht amach tá sí ag go fáil I teiste lethe agus sí pleaban na Peil an chuis go dtí na láimh agus an pasta íúna go dtí céire banahil agus seocha gine ina sé bhean lá páce sinna Clara Donnelly a leisteach fáil dínta Clara Donnelly agus cic siar bheitán go Loch Garman agus bhfuil ní chudan an stúa mór sa glufa Peil na mBanach tá an ceann seo tá an stúa mór marcailte ar I bád agus cic siartá agus tá gortúhaine lá na bhuiide bhfuil an clog stoppaí níl go fáil ach ba ceart go mochail is dóilm tá Cluiche tíochtasteach ach níl an clog stoppaí na tá mar régus an bheanatá a gortaí tá sí fáil Cluiche tá an cic siar is dóilm letógeal díireachtaí mo an stúa beg agus sí Chloe Fox ó thugus an ceann seo. Chloe Fox bhfuil sí ná na fórne chuir chó scór go Loch Garman tá sí bhd amach le bheith féineach agus gimmerte na go seachaí do go dtíon pás isteach go gaiid istí hin sin agus í fátiiste ag élí sin Neville amach ríist bhfuilte go háard cecha bhfuil ceann sin tá na muoide breanna bhfuil chéile tá ceann sin ar drastan agus tá na fórne chó scór in sin agus Loch Garman na reis sa glufa leis a buinte álann sin agus céfuid an buinte well ní man anráile go fóilecha feiceimid líne réanas tá me be nach cínte go bí an Éilis Neville an pass agus go bí Chloe Fox a fuil an puinte seochain chun dé chába nó bhuina go duine inis agus an líorthid acu siúd a móna Sheridan a bulan líorthid isteach nílánach bannas Loch Garman le héin agus seochain amach le Loch Garman agus Roinn mar fi captí na fórne pass anún na tuí go dtí Clara Donnelly roiil chun cín fáiltí te Clara Donnelly go éon dát hiic siar bhfuil an réiteúil le carta úirtin seo bhfuil tá ticuid ige I dhéana mintéireanne an fáil agus beidir le ceanteanna le buimeach carta ánach feiciimiid cead íonas an réiteúil. Cic siar tá anna mó gargalár na páce díireach an sin bhfuil beag an tí bhuiiste go lár na páce ó híh Loch Garman na a chaisiad ar chéile hána Loch Garman na an na clufa Sraith sin báiltí trí dó cúg le náid ní bhí an. Seochagan Loch Garman a ríis de teiste lebach gáil siar na sé ríis go leorgan immerte gáil siar ach feiciimiid ceíon sé sé gáinse mo lá na páce sé sin na pas siar an sin I ríist agus seochagan I lechoolaí lá Aislín Halligan díorthid tuíúna ag Halligan tíhfuile a an fácinis agus teistil anúna sin David McDonald gáil chun cín pasta íúnaice go dtí ífa Tormí sáíocht a Tormí rá an réiteú rá nach chuléon bhainteiste in sin agus cic siar isteach tiltte ag Loch Garman agus cic siar le acu díirecha an stúa mór ach níl dá faointe anú sa gomórtas I seo tá cic siar seo tí mo an stúa mór agus áircí rahana gleanú go deas na bheith féilte áitií ar bád beidir le deistech beag an fér ach
mar sin héin an náid brenn go deas fád réití mar segan in si sír builte ste sa spás sin builte go hálainn ar fád gotí dana lí tá sí pante blocáilte go hálainn agus secha go amach le chun é chábhainach tá fáil seafóideach dínta stihin sin ggólainn nach chun ceanta chuirt agus kicksíir an go Loch Garman agus Sean Jacobson a ghilchan cín mar sí fax a thugus an gáinte agus is stoidm go bí Chloe fax a thugus an gáinte well. Ní si go héasca agus bhreanna sí tá sí hart fi méidir amach ceach go leor tá sí tó cisce puice agus í boltanúna go dtí Roinn Murphy gáilisteach tá fáildín ar siúd tá Murphyiste mé le chóil tá sean beidir a scóracha tuí bhain sin builte go háard isteach sin tá an cansin go múach tá riil na buntaiste an tá kicksír ag Loch Garman díracha den lína tríhéidir déag agus cé hógus í seo go bí Chloe. Well, tá kicksír tóí achas pesanna a thug sí bhhaí an sí éineart idir lead trastan, beidir go gapan sí go le rí sin róláidir agus tá an níortha go machanis go dtí an lína 5 méidir seocha gon Chloe Fox. Sí ná Loch Garman a chun cín, bhfuilte an ádaice ó brenn si an bhfuil sí cám, tá sí cám agus fóréile tá an ceannáirí sin agus beidir go binne fá nach riil sí an péad éile. Hiiceach go Loch Garman, ní heach go chában, Elbin bá, réití lé seo bhla bhfuilte núnaice, tí bhfuil go fáil an cháil san éan sin ag Ionad mBan fáildíntar a kicksír, tóí go sciúpaí trasnan seo go dtí móna Sheridan a ghilchan cín, goite go dtí lár na páircinis, Sheridan pasta go dtí Ashton Sheridan. Sheridan agus se thugannéadanis agus an bertra fararnú agus se thugannéad agan lína 5 méidir agus beidir go seansa scór builte go háard ce bhfuil cansin nach cholína fádan sin is stoilm go Ciarán tá Ciarán sinnéad Green a fuin puinte agus tá cáman chun cín le cholína bháin gá cholína go siúd cholína bháin atá ag Loch Garman agus tá hartad séanú me go lé caite ein san na géad le an seo. Hiiceach tóí Loch Garman a galéiríonn sé ag líán hálann sin díad go hálann fád agus seocha gonne dóganna go duine inis agus bébhín McDonald le thug go pás ach tá an líorthóis cáilte go bach beidir go néireach lebí fagus os ríiste de tíhile tá réitúir stíon sin tá sé gín go tíú fáil de bhean chun de chábhain agus kicksír amach atá agus seocha gon chábhan a galinneon síí skimar le cóir na goiche héal puinte chun cín agus seocha gonne a gailena go duine bhil ní óganna go duine mar tá an líorthóid in seo Katrina Dolan, builte trasna Katrina Dolan, go teachchan is ríiste tá siad go dtí an lína cearcha 2 méidir í fáilte ag Lauren McVitie trasnan seo go dtí móna Sheridan a dríal móna tá sí Ionad amach ní rial sí an chic sin réanús a beidir go dúir tí pass trasna a chéadí córic nó a cumradaí Lauren McVitie. McVitie díal dummies tan líorthóid tucíonn sin go dtí Ashton Sheridan tá fáildínta Ashton a líorthóid chunne sí rádaí agus ciceach a bheitán go Loch Garman. Íon takeíach a réist go slua mór stéir dúsach tá slua bráistíine sé breanúid an glufa áí seo agus kicksír a bheitán go Loch Garman ar a hosú sa nimmert mar tá nimmert stoppaí mar tá gortúhaine lethna chuire agus gortú tálaí go Béhín McDonald de stoilm agus tá choléise testal bhtha siúd. Bag na 8 méid caite sa géide agus an clog stoppaí áfuinte tá chun de chábhain puinte bháin atá ag Loch Garman sa glufa seo glufa Ceannais Roinn trí na Sraith in seo a botcí raile an Drogheda agus choléise a le gúna dheartha beann se go bí glún atá go réiste go leor hímpel agus is teachcha a míteach go dtíireachad céir go dtíireachad tá go réisteach cosú go bé a glún tá. An seaastan hall leanán mas cónum sin rá agus ní mór an gur consan áitiúil muide mar cinnaí fuair an cé go le lága deas mar sin héanaach tá an cóléisina go le a gúnaí tá daoine tíochttasteach le budéil dríochtú agus le budéil nach bhfuil chu dríochtú agus eile agus an cóléisin Béhín McDonald agus na bhís a cóléisin fáilte be kicksír ag Loch Garman atá gimmert a gunne na gcuiche acha tá puinte chun deire. Chúlína chun de chábhain, cúlína bháin ag Loch Garman chun de chábhain ag gimmert le cóir na gcuiche tá Béhín na seasa agus tá siad fós
good Cluiche agus tá imlíar fu stoile beidir nach Ciarán leanach ar a chorbe agus feice cadíana san Loch banistíochta dúir siad duine cinn teilisteach tá sí siú stoilm go méidir Ciarán leanach ar aú an sí an IP a go bheice sí réas. Garman túsa chuil leis glufinne sé ríist go dos onclufinne sé ríist agus cic sír bheits an ar hosos onclufi cic sír go leacholaí láir an logatá sí ríist agus seo go neaslín Hannigan leis an gic sír. Ortú duine cín le pasta húirt, ní bhil í Jeffreyíonna mar an réitúir breanhhar an pasta chuíic agus seo chugann Loch Garman na galéine arin an sin pas bhfuilte nó go dtí ífa Tormaí go dtí an bheanlár páirce i Clara Donnelly an luas faoi chláran ar an sin líorthid agus hála na tíhfuile an fácinis agus seo chugann i bheanna le haslát Catherine Murphy agus Murphy bhfuil amach na pelin sin go dtí chuileán í nóláin amach písa linis agus seo chugann Loch Garman inis agus captí na fórne Roinn Murphy sáinní an pasta í núna go bhfuil bhaine an eile núna san áilta nimar tuáil go dtí ífa Tormaí trastan na páirce in sin pepan an níorthid ún si go teach níl sí go níostí gimnar go Loch Garman an sin a siirta si do gáil ríist agus Roinn Murphy sin í captí na fórne go teach an cín in níorthid cáilte titíhatha bhfuil sí pocísó sa ríiste tá sí pocísó a chucínte cin sin tá fáiltínta ar dean réitú cic síirsteachchatá a go Loch Garman díanacha lína 5 méadar. Ba se simúl i dóce Chloe Fox a dóce sí chic sír seo nó dúir sin pás gairid ceir dhéana sí Tá armhaíonna ag Loch Garman na stoilm nach bhfuil baby ná leannach de ra agus gúil sé a díana arthhacht ní me ná ráile cetá teach isteach go fóileach a stoilm bhí ibid fiche tá teach isteach agus sinní Ciarán Hamilton tá cheantin builte go háir ag baby cecha bhfuil si ní ag baby nach ag Chloe agus tá sí head drastan agus tá na fórne ar chó scóir a ríist agus dó áfinte na tá agus ficeach le bula ag cúlbáide báide chun de chábain Erbyn bó bwyltamach gwyd lorn y pórcice, her lorn y pórcice, un go hálan I glorn McVitie, da still pas ystas bós, ag banat o still hyn, un dŵrin yn rastach diorga mai, ysdi ni efo cyn hyn yn galchon cyn, nach da si sawn ynish, sli kisos yn sy'n ag na cosantori, ach siach ogyn, anna da haslat, Lauren McVitie rist, McVitie ni hwt o gyg Catherine Dolan, y trastan gyda ni ef cyn hyn, Ciarán nún agus an nála si do leis nimmert agus ní léana tíiste le hén pasta húirt a chuile na marcailte inis ach tá an dhearchuid chun de chában na gcónaí agus Aislinn Sheridan captain sin ní captain a sin lánta sa í builtin sice go dtí Michaela Fitzpatrick Sáinní Michaela Sáinní agus í builte go dtí Lauren McVitie tríal builte go hádaigh McVitie breann si go deas breann si go hálinn breann si Harcín tá si Harcín agus tá cában eiscin cín trí cholín in dó ach chuimre bhfuil siad a gimmert le cód na Cluiche agus tá déanú me go le caite sa géide in teáil. Tá níorchaid cáilte Loch Garman agus seo chugann chun de cháman I ríist an seo agus níorchaid ag Ellie Brady a listeach seanta scór builte go hádaigh tá sí chunne múichas dóilm níl tá sí head a trastan tuiste gon choile an cholín agus an bharna smúví atar fós sin bá cholín tá sé atar bunis chéad cholín in dó chun de cháman chun cín. Tí cymach tóci seochog yn Loch Garman a ger gael unionsi idir seach an tionsí sin briste an tíb lína go bhaid ar a tíb lína agus le chun de chában an chic tíb lína ní ein tí Chloe Fox leis ach is le chun de chában in níorthóid agus le hub á chic tíb lína agus tá sí fáteag Mona Sheridan a gimmert na pelle siar go dtí Lauren McVitie al trastan na pádcinis agus an bíon lántasach á Aislinn Sheridan bhfuil ní éana fannas na háitiú tréad bucaí an agus ben ní chuidir Aislinn Sheridan í gáil chun cín builte núna de tíhfuile an fáilcinis beidir gúil seans a scóra linn Jacob tá sí caite an níorthóid caite sin náid pás ceart agus still an réitúid fearbhío go cic amach atá an nó cic sír atá an Jared Canning an réitúid ar agus cic sír atá an go Loch Garman agus tóci siad an ceann seo bheanna de dahat bhaine hí bhean mae leacholí láir sin Aislinn Hannigan agus siarcha in sin níorcha go dtí an cúlbáide agus siú an clóg go teach amach I héidir agus an níorcha ag siú an clóg ar eis nún ar a tíhfuile go dtí Aislinn Hannigan na taistil
Bult die van han ik sterke Serena Hamilton na bull soos in sin tan je het kaartjes foot tan weet er agul kikseer tuki wohan sin ag all the burn agus kikseer an go chun de chawan nach de all the burn tal agus ta si kortu koleis stoilem a goed koleis tjekti ta si na si ka leor agus well ta si de glone lá hoede is nie de klok stop in dat het mar sin kikseer an go Loch go chun tá eentje nageven retor tan kikseer wie te maige tuki stechan is ik heesje we kaintles een moeier teamline agus shogun Loch Garman agus sogel stechan sin tashi ag kwilen in all my le han hier de fokus die een dat je goed mag line cool agus voor read wie kon dort kon de gaan in Thompson ook een retor kikseer begon de gaan dat is sin dat de louden moeier les daar eentje shogun kon de gaan niet te maken Lucy Crow. Hier wordt ook Lucy Crow maken shop. En zie fouten is Ashton Sheridan to watch here is the cool here. Zo when good in is je fouten Lauren McVitie Ashton Sheridan noon hein Sheridan ganchen nal the east is met die Michaela Fitzpatrick je bol in de pelle en Shungadi Lacholi Lord Shauna Lynch captain the forne but is daar ik shooten is agus in dolen en je wordt ook daar ik but go hard the chin agus Colleen elle kon de aan gaan agus alle Colleen fouten in Chinako when good dinne agus een Colleen in kreeg en Lacholi Lord is daar nu ben van de weer hoog ja Shauna Lynch agus shoch go maak is kikseer nie kikseer je maak wilt agus hy fout ek Sinead Kelly kontig is wilt sing Marie Byrne kun je raad kikseer aan wil nog kikseer aan van de gaan het kan dan reach die dat is er ook die was die wel echt als kaart about is dan past ook hier nie so ze down dat jy pakkie machine so sê Ashton Sheridan Loch de gaan Ashton Sheridan tastel goed in na je dood aan alarm hoe de denus agus shogun kan de gaan nou gonna goed in het trust in the park is die Mona Sheridan tastel hè dan kun je down dan hier wordt de sterren sin agus so gaan je mag le kan de gaan in die is agus Ashton Sheridan listen bell wilt je met die Lauren McVitie kan more alarm McVitie kan nog onder zeggen meel goed generator go der is se garno agus kick maken we aan go Loch Garman en Taal op Thompson Carol with the cat son glyffe goed in na do kan de gaan van keen zo gaan Loch Garman nog gerle onsie als Ashton Halligan gal van keen is ja goeie lord Ashton Halligan de gamer te gun in de week Ashton Halligan de Chapelle to gun share en chinigity en van han ik sterk Serena Hamilton agus zo gaan hier is gerre onsie hassie achter gashin gema kan je goed daar Eva Tormy Loch Garman de goni a tastel lo in a good in is je zit a alarm park Eva Tormy is to will fall the internet need a generator to took share in Ciannais agus gun is die Irish Neville gaan good in en je hoort bulten doen die Chloe Fox en is Past the Chloe, the Shock and Loch Garman, Erin Yunsi, or when a good dinner, that's a spot on Conscience, after Conscience, Guantanus, Bookies was gone, and Sinead Kelly, and Law Holy, at all, egg, Conde Harbour, and the Shaw Markla Conde Harbour, or when a good dinner, and you heard Ashton Sheridan, Ashton is Acri Rugo, Elaine Bola, stop at she stop in the Shaw, she's not big Mila. Die dead and rator is Zaldish Kirshi is the oil on my bar because Rishi stacks and Nimrod Katie Corrick she stacks so them Lee Lord Ashton Halligan Agus well on rator kinds the Didiki just only go Loch Garman and she see Agus chat Loch Garman en Chick zeer. We dan de shade, maar
chuine sin líochar rád a beidir se iscursí na réide réal sin líochar de freab agus scursí agus rusí isteach sa le cholí lá sinní eistín hálaigh agus kicksíir a gastín builte gastín agus builte agus a pasta go deas in sinne seocha gine sé a lena go duine agus Simon McCarthy ún sin anna líochar si focusúas tá builte go dtí Orla Byrne trust an na park Orla Byrne an luas fi Orla tá sí imi an TV a marcail agus seocha go Orla an pasta an láb is teach sa spásan sin nach ní éí na passion ó mar tá sí puí so sé chun de chában i ríist agus seocha gon Ciarán Hamilton leis an bell builte na Ciarán Hamilton agus seocha gon cában ar inionsaí uair amháin eile inis cedíon siad is gáin seo agus an níorthóid fáilte leis an seo ag Aisling Sheridan a go tímó go níana cear cúg méidir Aisling Sheridan agus an níorthóid tuí siar cin sin go dtí Lucy Crow bol an fesanún pest cosise nún go deas in sin go dtí bheanna bhfuil Lauren McVitie ara Lauren McVitie siar go dtí Lucy Crow gadíonas Lucy Crow tá chola na marcailte is dé sinní léna buha ce léon passaúirt ó caiisi héin leannachtar a pí bagach ní tíí le tras na páirc ní tíí nún na sí nún san nálach ní tíí chun cín pastaí ag mar sinnéin go dtí Michaela Fitzpatrick agus tugann sí séir go dtíon le cholaí láir agus seo chuganine Seánna Lynch siad faideach go má agus an pasta isteachan sin beidir gúil seansa scóras dín seo chugan Lauren McVitie isteach sa spásach sí gear amach go glóitear fada sin ag Roisin Murphy léis í sin go háil agus seo chugan amach le Loch Garman bhfuil fáil dínta an níl déna réite go seo chuine go duine sáín sin tá an níorthóid i eis le Loch Garman mar sin héin í siad go agus seileh chuinealt ar an níorthóid sin agus seo chuganéad chuine go duine í eisin is le í Fátharta go leor Peil feici go leor an níorthóid feici ag í Fátharta I gal chun cín pasta go glóte isteach go dtí Simon McCarthy a taistil san níorthóid aici go fáil Simon eisin sin go dtí Chloe Fox a gal chun cín Chloe Fox sáinní ach tá níorthóid aici ó tá fáildínta ar ní léon dat nach bhfuil sás a dream sin agus cic séirta an go Loch Garman agus an cáinse tíiste go lína cean go 2 méadar tá cic séir se Ceart a thuirt go Chloe Fox tá sin sí i ríiste go sí réití le hí an chicsír seo thógeal bhfuil sin an puinte heastal se bhád ó scóráil Loch Garman í éon dat nach bhfuil bhád ó scóráil siadach tá sin 9 guiche agus I chicsír se le tógeal Chloe Fox. Bhí sin anna seo scóráil cai sin passaúirt agus an pasta isteach sin sa spása ce fáilte leis an seo ag Orla Byrne an níorthóid tugaí Orla Byrne cámór ardó sí cas bulann sin Paul agus ten siad a tíimiche gon na chuirlíonn sin chuirlann ní núláinna bhfuil cáin sin agus chusí mú. An an scór chuúlína chun den cháhain gá chuúlína Loch Garman agus hartaide Denúméid agus ceachas a cinint caiit fanta so glufa áí seo glufa Ceannais riine trí. Seo chugan Loch Garman na ríis, má lá na páirc Roisin Murphy, siar a hains Roisin leis an bell, tuí go dtí Katie English agus Katie English fel tuíine sin nó go dtí Béhín McDonald, hí me sí mí go fáceach níl Béhín McDonald leis an níorthóid an nóan seo go dtí Roisin Murphy catí na fórne ríisteach cínte go cinó fáildínta ce chuníráda ce bhí sí cuiú pass aúirt ní thuúg sin pass agus ní chuine sí níorthóid ráda freisin agus ní scíil sí leis an níorthóid na bhí fáil tuí na haid agus tá an chicsír tuí chun cíneach tá an chicsír builte siar agus seo chugan inis chun na cháhain agus Michaela Fitzpatrick robbóla go dtí Lauren McVitie builte núna ceisiúdan is go dtí Katrina Dolan I eis go dtí McVitie a dtíana sí McVitie bula nún bhí siad eis an cáinse ní bhí pas glóiteisteach builte níomh cíine hin agus seo chugann chun na cháhain ó gine go duine is builte go hádan seo ag Lauren McVitie sin nach cholín ag Lauren McVitie agus tá Chéad cholín ag na fórne is chun na cháhain sé cholín agus Loch Garman rá cholín nach cuimle bhfuil chun na cháhain I gimart le cóil sáchláidir goithe I láthar na bhfuil bhfuil tá san áitiúilmuide breanhain na bratacha hí san sin híle nach chuteach láidir siach na hain san níorthóid san éirtá sí láidir seo chugan Loch Garman nach bhfuil amach óganna go duine géar an níorthóid a thuirt le hób nach tá sí hir teáine sem measc na dosíthe ag Simon McCarthy Bhfuilte núna ag saibh an tíhfuil an fáchanne sin sé a taiste le habáganna go duine Katie
Katie English, the Nino Med Fanta. Katie English will fall into the man law part to Stoylan Roisin Murphy. Captain the Fornia Neil, Taril the Buntash did the Kiakanish, Tanya Mitslappy, Marnie, one touchdown, so it's kicks here at on, go Loch Garman, Liston Conscience to be sheer, Axon past to be sheer, Katie English, Shochogan Loch Garman. Dini Carr Commentator, sheer piece of burger, with the Ashleen Halligan. She need a holy lord, Ashleen Halligan attached to she saw you, Skeeter Elton Keen. Past the Kiaka machine hang with the Quillan, you know, Lord. Quillan again, Stack, and you're like you go forward, and past the Cluiche Stack, with the Ashleen Halligan chance to score, but take Halligan up, but a good Cluiche, and Halligan was Átha Choulina hard, and Choulina saw the walk with the chance on the show. Ashleen Halligan and Nice on the Lina, yeah, a whole look at St. Conscience for to good Cluiche, Agus function will double score in the end. Could they have one a shea, Loch Garman a 3, Agus Harted, no made Fanta, and Sun Gate there. Shopping call on the Indian series, can do in and Ross in shot, and Ashley Gilseen, chances go, it's the Mela Holta chance a hole, but he should have a goal ball, and he didn't want to go to goal. And the Howling goal ball, going in doubt, and Chin, nach Martian Hain, Lady the Hobby Lan, and you run the coolie here, Stib, Agus Tashi Party, the Guardian on the Hungry, Agus is Doylum, committed, could be in long toss of Ashley Sheridan, the VH Chin, Agus Wasson, Sinyanga, Comic White, Tashi Party, Agus Cool, Agus Shea Hoolin at the Onish, and I did see, and you check it, so says Lauren score with no Montani Mana, Nana Ekal. In shop, but Kerkamach, yeah, Kerkamach call on the Reynolds, agus Town Cool, Catty, agus Shock, Vinish, Loch Garman, agus Bully Damon to Bull to Arab, agus Sacha, the Gimmer to 9 the week, and you heard Bull to Ciarán. Oh, when a good dinner. Here and you heard the will to trust in Ciarán, but they clawed down the scale, the rule on Commentator shot, Roinn Sean so the Susan with the Roinn a door, agus Shock Vinish. Loch Garman nach het hier en jij heen gaan vaart, beetje gesprek op koeltje voor komen net. Kansen moet je zeggen die show aan klookje in koelbaar, dat had je maar bag nach die in een keer Commentator, kunt je Save McCarthy, veld in te Save McCarthy, dat is een veld in te Chloe Fox. Hier, Ashley Gilseen, dat is Johnson built to Ciarán Loch Garman or alone in a good dinner, holiday will have fought the Chin Conscience, Katie English, it's the mark, and you heard the Katie English, that's a boss, of the Chin Conscience, and you heard Pucky Sauce, coolly here on the how one it is to the shop, hugging your mouth over a good dinner is still, and you heard built and the woman Chin, Elian Madden is Doylem, with the Mona Sheridan a bull in the Pella, and then with the Ashleen Sheridan or Alchan Keen, Gus Pella, the Dean Torisha, Ashleen Sheridan, Noon and China Shinish, with the Mona Sheridan, it Ashachan Shedin Conscience, Call more me to hard on the Hunter to come in the pool, as you got to move, Agus Ashleen Gilseen, and Willie Conscience, Agus in Conscience could move, Agus Ed 4 real, so found and score, cool Agus Shea Choulin, Loch Conde Harman, Steve Choulin, Loch Garman, Hawkins School, Shea Choulin, Glan, Edge in the Fornia. Get a Fátharta, the Humna McGillated, maintaining his Leama. All the well in the shit, how come they Loch Garman, the gear and year, which I wrote the hobble in a good dinner, as she gave for Tormy, Traston with the Marie Byrne, and Lawn Holy, Marie Byrne, attached to Linish, and kick which associate, Jonah Tossi, Átha Fascination, gonna end out to the Shahoginish, Loch Garman, the Gallery, Erin Yunsi, all the well in fought. And you heard the Eilish Neville, which is there a Gaelish and Shin. Agus Gary Abdu when a good dinner, which is Texas basket in new lunch and Quillan, new lunch, Sony, which he might see Átha, the Hushintin, Egloch, I get Conde Harman here and Shin and Shop in your market, or in a good dinner, the Gimmer Tarkin, and I did a gay dad show, Shopogin, I was Bishop Shed, had a bishop, your father, the show, yet all in a good dinner, Scorsese, the Joe, the Tossi, I can show he Lucy Crow, Lishin Bell, the Nina Carver, who made the pasta queen with Sinead Green, and Alchan Keen, Sinead Green, the pasta queen, Sinead Green, Stamel, the whole, very good chance of whole, Stamel, the whole, ooh, Bullenchi, broke, because had it last on the fall, Tinter Arenus, the real buntish to Eke, at Conscience had it last on, so function will shop, good England, Edge of California, Agus Loch Garman.
Rud a cín dína go agus Catherine Dolan na fuin coolín dearna sin se chug an Loch Garman ag rud a cín a dhéana agus chéanú méid fanta de mutéin agus le áma an dhéhru de leis le éfatormí rí fáil níos láide go léir mátá an tróna go le ráid se chugann choir a tíhheilis Katie English an argan tíhlín a bhfuil si go teach a tíhlín na stóil an bhfuil agus is le chun de cháhaint fuil hórtail in na meach láthir na huide. Seach gúlína in na fórne chun de cháhan chun cín níorthúil builte siaran sin agus í fáte inis ag Seánna Lynch captaí na fórne agus is taiste lethe cedíana si cedíana si go dtí Aisling Sheridan al chuide lár tá sí stoppaí bhil chunig si duna cín thug stop si héin an níorthúil de mar sin héin agus í bulann si machchan si go dtí Lauren McVitie passport teasna na páirce in sin. Seach go de cháman níos tí fáte eis Lauren McVitie tríal sí peinte a sí stoppaí ní réal sí cáin nach an níorthúil de eis ina si ríos lethe go leor go nimmart feice siar hain sin sé gáin go dtí Lucy Crowe trasna an teannis go dtí Seánna Lynch captaí na fórne ba bhráile an choran a chrocha na an Cluiche a hart. Má chríochtain siad a chóscóir ba an Breán agus má bhín siad a chóscóir an í sin sto go cicanní sira bheits an seach gin chun de cháman a chuna go duine Ionad mBan agus í builte nún go dtí Seánna Lynch a bhla nún pí begaile go dtí níomh cínehin Ciarán cínehin go dtí Lucy Crowe leis an bell Lucy Crowe builte go dtí bheanlápáirc Ellie Brady ina sé leis go dtí Lucy Crowe taistil pestáir na stechan sin bhí sé de leis cáinte go dtí manachte móna Sheridan amachchan dtí Ellie Brady bullin si siar a cáin nis go dtí Aisling Gilsain agus builte tras na páirce sin anna fesca deo builte tras na páirce preban si hallan tí bhile go fágta an níorcha cuine sinne martin sin agus seochagann chun é cháhain a ríis a linn an sin lecholí láid Seánna Lynch tá an cáin cáilte acabhacht sí fáte leis i ríis túide bháin eile agus dúir siad siar a cáinse tugann siad siar a cáinse go dtí Emer Corcoran a bula go dtí Aisling Gilsain trasna chun sin cáinse pastas is dechan seo seochagann inis seochagann transpéidir istíonn sin ag chun de cháhain in scór ó seo agus Ionad mBan builte nún blocailte agus í fáte leis ag Loch Garman a ríist agus í fáte leis hálann sin ag Ciarán agus ise i ggéir hiocht amach tá an pesta í amach a ceachtar an lean sin hall sáinní ar fad agus kicksíir an go Loch Garman hir in the lehéin gan fád cead a Fátharta an núméid agus 5 second mar sin seo chugann Loch Garman a ggéirú de cínte áil sola i mé le áma aon seo i barcí a hallam seo chugann iad ágainn go duine í bhfuilte dúnan seo go dtí Orla Byrne ina sé taistan Orla Byrne leis an bell cead ína zóla tá sí le tála fáildínta a dean réiteir agus fáildínta an sin ag Aisling Sheridan agus kicksíir an go Loch Garman Builte núna a tíhfuil inis agus lár na páirce agus seocha gine ágainn go duine í fáte ífatormí sáinní ach tá sí i gimach fós tras na páirce caiisí casa go leatíh agus casan si go leatíh an díorthúid fáte leis Roinn Murphy agus an díorthúid builte nún go dtí Saibh McCarthy in sin nach fáildínta ag Saibh McCarthy nó fáildínta Chloe Fox na duine cínte go agus kicksíir go chun de cháhain 3 second fanta. Seo chun de cháhain út siad ná scóra le sola mé séitin buineán agus sálann seo go dtí Ellie Brady a taiste lana luas fí Ellie Brady í go leisteach sean sa scóracha builte go háda ag Ellie Brady a si head tras ná cólín eile ag Ellie Brady sin águs scóil 8 gúlín glána de na fórne cúil agus 8 gúlína chun de cháhain tí cholína tá ag Loch Garman agus níl fanta aganneach tá an réiteir a rágúil gáilíorthúid ina báirce agus tá agus gearhain an buineán inis agus beidir na mecha sí ciach sin le tógeal charbet an buineán sétííonn seo le áma srute aine barcí rathe glufa Ceannais riine trí na strathe Peil na mBan orthe Lidl agus Sraith YouTube a TG Cabhán le áma tá chun na cháman chun cín cúil agus 8 gúlín chun na chámáin trí cholín ag Loch Garman be muidir eis go gúide dar le. Páirtiste ag Éilís Neville amach ríist bhfuilte go háard ceach bhfuil cáin sin tá na muoide breanna bhfuil chéile tá cáin sin ar a drastan
líana fi méidir agus beidir go chance scór builte go hard ce bhfuil canse na cholína fádan sin Michaela Sáin agus í builte go dí Lauren McVitie trial builte go hard ag McVitie brenin si go deas brenin si go Holland brenin si Brady go listeach chance scór builte go hard ag tá si chuna múitas loilm níl tá si head trastan tuiste go choile builte steach ag siúdan agus go tína dólan an níor tuíisteach ag builte go hard an sin agus cholín eile chun an cháhain agus anna cholín chun é cháhain ó gona go duine builte go hard an seo ag Lauren McVitie sin anna cholín ag Lauren McVitie lecha sin aice go dtí eistín Hannigan chance scór builte ag Hannigan builte go glóte ag Hannigan agus anna cholín ar fad an cholín chance scór istí mé holta chance chó go hí sem anna hábhail ag gólbáine a níl an molta gan có anna hábhail ag gólbáine go é Teiste anna luas fi Lee Brady í go listeach chance scór aice builte go hard ag Lee Brady a si head tras an cholín eile ag Lee Brady sin águs scóil
How are you? Kevin. Any punishment for coming back late, Ciarán? Huh? Is there a punishment for coming back late? Páircí Rathaile agus an dáir leag an chluife seo chluife Ceannais Roinn trí agus an dáiríonn seo chun dé chábhain agus Loch Garman an Droichead chéile chun dé chábhain atá elch gúnaí chun cín hééis sé chéad le agus iad gimar le cóna go hí na hocht in na Ionad trí agus beici muid cead a tharlú sa dáir le in seo an na himlúí ar fad den eisinis ar i báir tá níorthúid an lábh ag an réitúr sna Jared Kenny yes mio agus chulahort réitínis le túsa chuil leis an dáir le Céimeán Cabhán an tróna se anún Ciarán tá an Ciarán hála sinál Ciarán breá Roinn trí agus Loch Garman nó chun dé chábhain an réitúir I breanú bhuiidir dóid agus níorthúid caitisteach go seachgann tús chuil leis an dáir le agus Loch Garman a bhfuil riúnsaí hena héanaach tá cicsíar an teach agus leanana go leisteach leabhar nóta níach tá tic in ban chun dé chábhain I níorthúid le chun dé Loch Garman is sin leis go dtí an bheanlápáircí Roinn Murphy siar a thugadtí an fellan sin go dtí Bébin chun cín I reisinar rís go dtí Roinn Murphy is déan sin a feltín tar den réitúir ticsíar atá an go Loch Garman seansa go scóráil leis an lí agus is le go bí Cluiche Fox a thugasí Cluiche Fox a breanú bhuiidir sprioc díreach stúa beg agus hart fi cúg méadar amach an gúil Bwyd go harda cic a chwili canchin, tá an canchin had I drasna agus an chéad scór gan dáile forte ag Loch Garman an bharna laidí go dtí seach gúnaí hín hocht in Ionad cead an luí sin séide agus a chúna go Loch Garman sa dáile
Si cymach le bwleg I gwyl bore, ni mor yn ecys I geile, mi'n bo, bwylte nŵn y cer y ti wel yn gofod cyn y siach tigr, ti'n asig Loch Garman o'r wan ele, cic sy'r a lacop, yn ein dawd hal ar y tif sy'n gofod cyn ys, agos yn reitio, wel ti'n anem, dyn ni hyn i'ch ydych sy'n awr yn ys, ta sy'n gleich yn ôl, imrwyr gychwyd Cabhán. Dus er ook dat je valt wel karte bij na fallen shot ikke maar ta karte bij ikke aan van Laar Park stoilum dat me heb gebi van Laar Park she van Laar Park shini Michael Fitzpatrick over de karte bij fat ikke agus shin agus school she must gonna back hier vet den ben de machine mijn Loch Garman dan hier te hier nach wel lach in imur degen is kon de Cabhán agus so begin aan fixeren ta Loch Garman Toki ster I ben nog goed kan aan de grond te gesterkt en die keulen nie nullen die vat je keulen waar gaan nie de koelig dan hier dikke gevoel maar zijn die we glote vaad nu blokker te halen en vader Ciarán al sheer cushion te Ciarán al fall be Sinead Kelly agus Emer Cochran atrop Ciarán bulte tras na park kan aan de grond te met te maken de line cool agus al vriesen is kiek gekook meeder het aan go Loch Garman agus redelijk Cabhán en broe is een hagent kiek gekook meter agus ke hokus so he could be Chloe Fox hook see the drill she no she pass what she gonna trail gun tala stoido she gonna in ben Ciarán Ciarán ni gered is rastal fik hem lin dat she brand the simple a quarter den ik pass hoort to trail she henin you wish you wish ni stek mel go hangin in gal ik een non holy Sinead Kelly geschock with the mark le kon de Cabhán om een good dinner agus ik Sinead Green in Sinead Green van Richard raw ga haar nummer te stappen ta se de gere ko leis choir van igen as kon de Cabhán het gorti stihin sin agus ta klug stoppy ag an Richard ta an Lawn Holy style be an Lawn Holy ta gorti Sinead Kelly Sinead an Drogheda dierhoods gehard san air camping dierhood gehard san air kan han ik stechen sin so hele moe hier she Cluiche gedar in de stand klokstappie ek een Richard klimde gul kon de Cabhán schach goed in kien die laken de schach ik heb er niet jeeg weet je gemeen den met de moest de back ik kun jeeg in van Laar Park ik heb Fitzpatrick agus sinis ta kon de Cabhán dakkelor kick zeer wees aan nou stapoenie moest stooi agus tan Rachel get sterk die vier und sie kalkuliert agus tashi kalkuliert agus nicht lerner lischen nimmert die stugen nie kan goed mee op kick zeer het aan go van de Cabhán in de verder niet de klok dat sie volsen is kick zeer shot we should a lot juggle hier met aan zullen onder allerlei agus zo hoben de Rachel Sraith na tosi fós a bit den ik Ionad Cluiche wacha ben Loch Garman sinni Ciarán Banaville agus tá Cluiche go le shoot nach tá si calculior in is tá cinál hairband in se mas an ros mi dead agus an fi seo ag gon de Cabhán hier na le hin fád na just a púni mert cedín sé leis sé gan seo sé de fannach mé Richard Raiti sta kon de Loch Garman het in Átha stoilum ni Átha sé die nach Átha agus tá leing orla burn in mi kon fád agus gehele tag gemach kon fád stoilum goel kwielen in nullen ik gemach kon fád agus tá agus ik moet dit bal gas je team keert dat chaki ke zeg in een nacho kan je in samen kolosha Sadare, Jindin Nakobach, who can't contact the trust the park in Ciarán, rooted ash, machine head, egg Ashton Sheridan and Lantas, Agus Gunnar Cabhán, in a shiger and year to Maho and a good dinner, Tashi, Holland, Catherine Dolan, a bullock along the park, in a sugar, Shahogin, Gunnar Cabhán, and a good dinner, in a sheer ocean, a scanchin, Yaholi Lord, Shauna Lynch, Bulla Noon, Goody, Michael Fitzpatrick, he could do a fog, Ali Brady, Agus Ali Brady, Noon and Chanish, Lucy Crow,
Lucy Crow leis an bell siartá chun de chábhainil tá sí sin is Lauren McVitie Bullen McVitie ceán cic mórrádas decha mé le chólach í gofa chálan in sin ag bhean Loch Garman agus seach gan amach le Loch Garman ó bhaine go duine inis agus Save McCarthy leis an bell ní hir go an chéadú nach sí fuin an pass seach gan Loch Garman a lenne in sí rístéit ar de betalú pass an glóte sos I drone go tasí bhfuilte siar an seo is ríis go dtí an lápáce Roisin Murphy trastan an páce Roisin leis gáinte is dóile bhfuilte nún an seo go dtí an Shireen Hamilton a chun cín an íorthóir deici bhfuilte siar ag siúdanis agus seo chugann Katie English a leisteach sean sa scóra ce mai ína hemhróideach le a sí títíh hafta sí fan leis rístéice tá siad a talún í léon fáildínta mar sé léon táis fáildínta ar kick siar atá go Loch Garman. Kick siar agus is stoige bí Chloe Fox agus amach le can seo hógeal tá an muir tá cíisteach le níos go ddíireach céir de Harla in sin agus ben chun de chábhain sin í Michaela Fitzpatrick fear gon réitiúd ce go ddíireach ce fágadachú ó kick siar tá kick siar tucaí agus tá carta buí fáte Tá carta buí tucaí go Michaela Fitzpatrick bhí mé hapú sí chu an fáilteanna sin Bert chuid amachchanis mus go na becin scar méid na go éis an bheirt lápáce. Tá go leoras rudi cinnte dúirtí leis an réitiú is stoilm go bina fá a chuú go fáilcííocht tá sí gimach an fáic sinní Michaela Fitzpatrick agus cuaramach a stoilm viidir go mórchan cíneach tá seansin is Chloe Fox an bharna leidú go dtí sé cholín. Seach gin Chloe, bhfuilte go hádacha, beann sí go má, tá sí go má head drasnan agus hí na hochta na náide cúg sin sé cholína tá álanis agus thugna med cheanna me go leagaide min itá caiite ainin seo san dára leagan chlufiseach go fi Ceannais Roinn I trí chiice amach bhfuilte ag báhána chi go deoga seach gin Loch Garman chun de chábhain in inionsaí acha lár na páce tá siad bhfuilte siar in líorthóid cáilte cupach beidir in éireach le bhí leis ní éirí a sí fortí leis Loch Garman Then go in fáildín sin bhean Loch Garman kick siar atá an tóí go sciúpaí Loch Garman in is seanún tá chóg bhean déag go siúd níl gon na chábhain acha trí an dhéag seach an Loch Garman an chuntarta go stéim mé le hól beidir go seans cholastéin seo go híisiil a hábhail duine cinnte stéin sin go amach chuil le lína cúl ní cinnte cé hábhailíocht bhfuil sí brog duine cín chu sí amach le lína cúl agus kick cearach an cúgeán go Loch Garman, iad go brú dámantais í nach chéanaan na tá Loch Garman tíbh le trúban déag trí déag a acab agus í tóí go sciúpaí go seachagin Loch Garman a ríiste go leon si. Pasta go trastan seo go dtí Roisin Murphy a túirt go dtí Ciara Banaville go hád ó nían rud a saghar ní sí inniuhtá cáin sin chuide go mú ag bhí sin níos go Loch Garman ná gona postaí agus fóraíl cean mú sin na ríide. Tí amach féanú méid caiite scar go mé an bhena chuúach héad bhena chuúach a lí bréí reis ní cic siar nach cic amach atá go Elvin Bow. Bhfuil sí an ceán ag ball an ceán seo búltain sé cinúna a tíhile go fád cé a fasí fáte leis Loch Garman na mun sin iad go leganna go duine siar hain sin leis gan sin is go dtí Save McCarthy a taiste lethe go fáildínta aice ach duine na réitiúil scílann sé riúil na buntaiste fáildínta go dtímin Bhí fáil níos láid go dé mar atá tanúna go le dá agus seo chugann na Shireen Hamilton a gáil chun cí a sí díal dumís head chéile pesta isteach go glóte in sinna gotí Grace Donovan a stimme a hol sean sa scór builte Donovan agus builte go hádacha builte go chrínecha bharna leidí go dtí chólín inis hín hochta na náide sé agus Loch Garman a tíocht éis go láidir sa glufiseach tá bean le gortaí hall in seo duine go na dtíine tháinig isteach Grace Donovan Annig isteach an sin agus sin go éidir dresan le cin clog stopí ríist agus 16 méid bag nach caite san dáir lethe tá bean chun de chábhain ceach go leor cic amach a bheitán gon chóilbáide tá cítear chun de chábhain a gáil níonáitinis le tamil nuas mar níl an irid imróí Jacob agus a bhí ní le go bachtí imróir déag mar go háta buí spáinte ag an réiteúil rob agus seach go gine siad I ggéar an níorthóid seúirte amach cíntear a bíocht amach lei sin níorthóid agus tá siad
ba sí hallan sin ag Sinead Green I tíocht amach dínta go maith Sinead Green agus seo chugan inis gon na chában gona go duine slas a lár na párcin seo gona go duine go dtí meanna a dahad slát buitin nún go hálan fat seo chugan sin be go scór le híochta seo be se go hínta má an se scór a Sinead Green a bolisteach a méle hol anna agan seansa chól builte go hard bhil si head drastan tá anna cholín fada víte sin débe sé a cean sin níos ó hí bháin párci go dtín tíhile agus san chiiceach tótí go sciupaí agus puinteach an réiteach go hamuid fannacht puinte glóti bhí anna hensa chól is dóile man sin na beidir bhí eistín gil séin bhí annach bhí anna hensa chóla cup mar bhí an lantas a chuéis eistín Sheridan hall le héananas gon éana be a marcail rice eistín eile eistín gil séin nach níacha og sí puinte agus chu sí head dresan na hína ní ina sin náide sé cholí na duna fórne ríist agus chiiceach tótí go seochagann Loch Garman in isisiá le an sichtá an bheanúil le bhí dó a sáíonn sin saibh na cartaíoch I bhín sí nóna se go dtí marí burn na bula ar an bróig trasninn seo go dtí Sharing Hamilton isteach sa spás go dtí bheanúil an bindal lánacha builte sinní círe Banaville a gáilisteach tu ginn sin pesamachchan seo go dtí ban na hógus na cican I sére gní me ggóbáre anna bhfuil ggóbáre agus an pesta císe sin min bá go seochagin Loch Garman ar chun na chában I tíocht amach Loch Garman a cossin chun na chában I tíocht bhainna go duine mo lá na párcinne íocht anna láidir ar fada tá siad agus an pesta í in sin nach déanana réitear go ru siad ar ada leis I gan sin ciic sira táán go Loch Garman butú díaltan sin ag chun an chában agus I ciic sirtáí go sciupaí agus seochagan Loch Garman is a gáilíonsaí agus an bhain seo eistín Halligan tá sí chuine ráda eistín Halligan í bhhangach ní sé rádaíoch ruisisteach ag duine go imdóirí le chundé an chábhain agus ciic sira tá an go chundé an chábhain tá déanúméid buglach ní réanúméid níúméid tá caite san dá le in seo hína ní an Ionad sé Fig sira tá nimmert stoppaí is dóile mu ríist mar go bhfuil gortú tarlaíonn sin agus Mona Sheridan, Cluiche le hunis. Tá chun na cháman, cheach go geargamach duine gona deam chruúmach I réis. Tá Loch Garman a dtíana airthú agus tá Gina Murphy imi a go fáic agus tá Ime Tompkins teachíisteach na háitsúd. Ime Tompkins teachíisteach na háitsúd. Ciic siar go chun na cháman Hier na dé héin gon fáic ní réitear stás na fós gúilte chun hort ceart le túsa chu leis an glufa. Tá sé breanam hímpala go bheice sé bhfuil sé níos tá sí ríist agus seo chugainn. An na chábhain I ggéar níorthair team par gona go duine sosa go na gaí. Catherine Dolan leis an bell. Catherine Dolan pasta Catherine Dolan isteach an seo na sé Catherine Dolan leis an bell ríis go dtí Sinead Green a ghil chun cín. Ruair dínta tá fáil dínta Sinead Green tá rionna buntaisteice chuil sí builte núna cin seo go dtí Catherine Dolan ríist leis an seo go dtí níomh cínahin siar in sin nach tá an cean sin chuid múach go bhús le go sós an seo ag Loch Garman a ríist agus sí gáiln sin le tá Aoife Cullen afta sí cáilte Aoife Cullen agus seo chugainn chun na chábhain a gáilíonn síochta sí cáilte siúd mo lá na párci agus éirí le Loch Garman í áile leis agus Roinn Murphy a bol nún an seo go dtí Sharon Hamilton pastaí ag Hamilton siar haid siad leis gan sin tá sian an sáinis ní déana go éon pass a thuirt beidir go dtí Aoife Tarmí a bula a nún sin go dtí Clara Donnelly bainte go Donnelly go seo chugainn chun é cháman a gáilíonn sína siríist agus é Lauren McVitie gáilisteach McVitie tá bantíiste á bheicití a sí héana chuní ganad ag builteisteach I mé le chóil Drochchead a bhí an bhí bantíiste á bheicití agus í seansa chúla le a go bachanníacha sí sáinní agus tá an cean sin chuid mú agus ciiceach an go Loch Garman. Seo chugann í ciiceach le bula siúán clóg. Bwyltig siúán tras na pagtí Katie English is dóile matán Katie tá taiste leis an bell tá sí Katie bwyltig siar a Katie an sin agus í fáilte leis an seo í meán lá párci Roinn Murphy bainte go Roinn Murphy fáilte leis ríiste céin ní sí siarí agus gin leacholí lá Aisling Halligan a bol nún an sin go dtí bhean agus decha bád sin í Tompkins
Tompkins agus seo Loch Garman ar inionsaí. Bwyltynys gyda Ashlyn Halligan ar y tala yn sy'n gwydias gyda Marie Byrne ar ylistech yn pastwch i ylistech ag Marie Byrne ylistech yn Ciarán a Hans Bidin yn Sraith Sharon Hamilton meil o chŵl bwyltych o hard ac bwyltych o crin ac hanid rast yn y ddarn o laidi gyda chŵl i'n yr eist hyd yn ni ag Connaigh Chámhain náid y siacht ag Loch Garman agus Tá duine go rá fuair an carta buí in déanú méid go díos na muscail na beacaíice agus tá sé iad eis agus sinna an bhean lápáirce Ellie Brady. Ellie Brady is dóilú mar eis Ellie Brady ar eis agus í ceamach búilte ag I gúil báide agus í fáilte eis an seo ag Loch Garman ar éist. Siar hain sin sé gan sin yn pasgilóti nún an seo go dí céir Banaville alchan cí Banaville go fólia chul chance scór builte ag go dí Banaville gan sin chuir mú ag Ciarán Hamilton agus bhí chance beidir ag dó cítí staidir in gan sin charid restan tá an bhuí séidir go láidir in sé ríist Amantí bíon. Eisteach go leor benú sí sé de mar ní tú na bratacha I Amantí go min siad losca níos láidir ná Amantí eile. Chi ceamach tóci ag bláíocht go gan sé eis. Ná sí go níos de ag Cabhán na galchan cíine agus í mána Mona Sheridan bhfuil sí sáíonn sin go tín pass an ónan seo go dtí Lauren McVitie go bolla isteachan is go dtí Catherine Dolan go isteach Catherine Dolan beidir seansá mé chola Cole leile agus Cole ag Commentator Chámhain agus anna hól deibli sé da man go duine an cáin chomá agus chríochtaí san neangach feici me bhí an núméid céchríochtaí níhac sí le breire bháisí gáid an na hangaí is dóilm go bí an bheanna tháinig isteach an núméid chuí fuidir gan ní sí go dtíireach an bheanna tháinig isteach Ellie Brady sí ví náid ceartta go nám ceart agus tá ní chuid báite san neangach dóna íine sinna in náid seach sin agus go loch gúlí idir na fórne ina sé ríist agus ceirtá caiite hartaid cheanú méid go léanú mar sin. Loch Garman in se goile inionsaí. An ní chuidir eis le Katie English a taistil in snúdí rob siúd an pasta cíice go dtí Ciarán Hamilton a galchan cín an néidir le scóráil tugann sí an pass mar sin héin an nún an seo go dtí Emma Tompkins builte cecht an gúlbáide stim agus í níime go gúlbáide agus seocha go amach le Lucy Crow nó gona go duine hain sin agus an pass fada leis tá sí sin gear amach agus seocha go inis Loch Garman a gológanna go duine atain bhfuil fixír an seach tá fixír dí a chalína cear gúg méidir ag Loch Garman is díana siad sé gáin seo. Well, tu sin amach Chloe Fox le hógan nó dréal siad puinte as Chloe Fox is dóilm tá arhfuil dínta ag chun de Chámhain tá níomh cínehin imíthe go fád. Leanna mu duine mar réanús agus an fixír go Loch Garman mar tá an clog stopína sé ríist. Agus fixír atá an go Loch Garman go mé náú sin dínta agus bhfuil an dar banna chuúach le hiocht eis sa glufa ní sam ceart an réitúíon le bheith fiidirníocht ní an fixír tócí builte tras na páirce in sin tá sí fós eis le Loch Garman beidir gúil chance a go bar scóir istí mé chólinn sin tá an lán cholaí agus an lán cholaí istí mé chúil builte go háir tá an cáin sin heidir trasnan Marie Byrne a rinne nobid ar fad agus an bhar na leidí neiste go dtí seaachgúlaí. Domhnaigh sin cúdeag náide hocht bhil sin náide hocht agus sin seaachgúlaí na dtí na fórne agus tá os cín cearhfuid a fantas a glufa fós neartá ag Loch Garman le hiocht eis na chiic tócí go gúlbáide le lún bá agus ceadíon siad sin sí héana si agus fáin sin fellí ríist ó tá sí tíha agus saachta an sin pass mar sin héin go dtí Seánna Lynch agus Seánna Lynch a bula dtí Fitzpatrick ar eis ba seocha gan siad áganna go duine agus í imar Carcarid ní acuin mór go imar tá í chuid le inis tugann sin pass anúna seo agus í Catherine Dolan an cín tá anna los go deomhúna an sí gimach tá sí gáilisteach go fólia bertíú himplacha bulinn sí héine bulinn sí go hádaí bulinn sí múi fóí le hen sin cáin sin agus bhí seansa scóra go bhí seansa cholíneice ach duime sí cám in áíide. Ceart fanta faoi bhain cearhhuiide seo thugann Loch Garman ar inionsaí.
Ach sé tíar na lehéin go fáil, Katie English is in Peil, bullin Katie tras na parke. Bhí an hín táidear go sin Roshi mar fí an cantin cáilte ceach pas sí bhfuilte núna a tíh seo tí bhfuil go fáil cinine se go seo chugann Loch Garman a rinne go duine ífa Tarmí leis sé Peil, bullin si ó pass hangilóte sosa dro an bheanna sí tíhhann sin nach ífa Colin nach sí fáte éisi dísteice ífa Colin a taistil agus bhfuil seansa scór mé le chúil builte amach a ríist. Cadíonn sé gan seo, bullin sé trasnan seoí agus i ggéiríáilnis tá círa Banaville chun cín, dúir sin pass an nún tugan go dtí sé an Hamilton fu sí pointed ball, bullin sí amach na sidíistí agus sí fáitin sin Emma Tompkins a gal chun cín, pass glótis teach sa spás in sin seansa scór builte anáir go deo ceach bhfuil cáin bertiste mulach a chéile a sí sin bhfuil seans ag tan cúlbáid teach íachta cínte réí fu go suas tá réitú sin sto gaiise héana isteach gaiise isteach an íor sin ceanna na chuntarteach a bhíon sin ach bhí na cúlaí campa go méidir go sí ghil a mú fóraí le chuine ben Loch Garman tí so caafar an líorthúid isteach atrop an muhead an líine fihe méidir sin go dtí a chinas an réitú leis i gán seo. Tá sé rá leis na himlaí tána siar caiise isteach a did bertí agus Díana sé géiríonn tá sí chuite isteach go bé selibh heirbh táhaach tá sí deis le Loch Garman in seo cáilte cubas fáte éise ag cábhan a ríiste agus i gimachtóganna go duine inis agus anlós ar fátfúd na rán siad an féile agus fáte éise go go idir eise go sin nach seochagan ina siad agus í Sinead Green bhfuil tá bertchaintíomh le pasúir de Sinead Green go fáileach ge dtíon sé ganse builte go háir cecha bhfuil cansin tá sí head idir asnan agus tá an bhar na médaí ríist agus chun den chábhain nach tá banach go gortaí in seo agus an puinte sin fáte ag cábhain rinne siad sin go má agus an puinte sin fáte ag Sinead Green stoilm ó foiid an cansin nach tá gortú láthar na huide hí sin agus caafar an clog stoppa tá clog stoppa tá réiteid a gáil siar a brean go bheice sé cid a hála in sin péidir an bheanatá gortaí bhfuil besta bí sin gil sé atá ní me cínte mar tá ní me an hihir eiceáil lei seo ach tá cóléise testal bh agus cóléise testal go géras go dóite bh dóide an náide hocht sin 8 gúlín in na fórne dúbal scóraní mé sí cear go leor tá an réiteir cepa go mé sí cear go leor mar tá nimar tasí ríiste go seo chugann go Loch Garman tíhile go fáilcin sin passbúilte nún in sin acu agus séad gáilna go duine mar sin héin sí geall séna bhí an tá sí cear go leor na sé ríist Loch Garman na teisteach go níorthid go Ionad a sin ineach an réiteir sin sí fós acu agus sí in sin ag cíar banna bhiach sí bainte go chéar go míle hacha den an réiteir agus is cicsíar atá an go Loch Garman Chloe Fox sin Peil. Tréal sin canseach ar éidir asna an díirecha is stúbeg, díirechtí mo go stúbeg, seo chugann Chloe, tá sí heirbh heil sí sin Ballymúra, tá sí Ballymúra fóréil agus heastan scóir sin go glóite, nó heastan scóir sin go dóite. Well, bheit sí go glóite á bhíti ach ní bhuaid. Tá an réiteid ará go gafar an clog, bhfuil na clog stoppa í ríist tá. Tá Tá tarlú a tíhile an fáil stoilm go bhí bhfuil áthútínta in sin tá an bheanna bhí gortaí sinna eistín gil sénimí an fáil agus ní sé insí céta teancha isteachach tá an líorthúil leis gúlbáide chun den chábhain agus tugann si an cean sin amach beidir an riartha hallar a tíhile an fáil céad i gaiidí in sin tá sí go teamach ar a líine de tíháil agus le chun de chábhain an chiictíomh líneach tá bert búilte fao chéile agus tá kicksá nimart le stoppa ríist mar tá bertile go gortaíonis agus súlan clog stoppaí tá se stoppaí ag 1 méid agus 10 second i tá fanta san glufa chun de chábhain má chólagus 8 gúlín agus Loch Garman 8 gúlín dúbal scóraní 8 gúlín glána na fórne an réiteúir hálann sin agus breanú go bheice sé bhfuil cholar ina ceach go leor mar gorta chéit sin go leor gorta be go nún agus an áil an tá cholar ina ceach go leor mar sin héana stoilm a bháin go bhhéigim go eislín gil séin immert nó fáic gortú hála i siúd agus bhfuil duine í teile gúintear chábhain na se chas an fáice ágáil níomháin go gaithí sí fágáilach ga sí cúna áil fágáil agus bheanna hosa an clufa sinní
Leanna mBan tá sí igimeach go fáilcinnis agus well ádimirtínta ag siúd. Ní sé ginseach an kit teicisteach an háteach réanús seach a gin chiír tóí gur seach a gin chun déáhan i tíocht amach ríist agus níordeach go bulte núna se go dtí Sinead Green in éidir le hí fuchasús tá sí tuísús Sinead Green an losfúb na réon siad mar sin agus í fáitina sé Aisling Sheridan i eis leis an bell go dtí Aisling Sheridan i ríiste galachsteach bhfuiltin sin bhfuil fáil dínta eicetá an níorthid chuní well, rishisteach sa géidir na céile córic agus a bhí sin kicin na haid, tá an kick sír na haid, agus seo chugann i kick sír le tógeal ag i gúlbáire. Siúan clóg go fáidir le diricínt, pas a húrt go gani cínt, an réitúide chu ticin i anim diricínt sa stóilm go bine fá bhfuil nimmert stoppi láhar na huire, seo chugann i kick sír tóki agus i fátiréis seo, i fátiréis chun dé chábain, stí mé a húl, beidir gúil seans stí mé a húl le chula tíh díireach ag spot déireach seans beidir istín seo fósanis Catherine Dolan go hard gech bhfuil canchin tá na muí de brenn bhfuil chéile tá canchin go mú agus an canchin ed fóréil. Denú méid glán tá fanta. Dóide an Ionad a hocht, seo chugann i chiicmach tóí go sciúpaí ag Loch Garman, tá sí scóran í bhab, denú méid acab. Tíhfuil an fáilcinna sin díorthid éisisin sin leis le duna gona daine sé steach sin í Amanda Power stoilm agus díorthid go sé go dtíon cúlbáid siúan clóg. Clóg i héanana na se gaile ar thuir, ní go teach dí lína cear cúd, go sí stoppa agus an díorthid thuir tíaran sin agus í tuí séir go dtí Aisling Halligan a bula nún an seo go dtí bhean lá páirci Roinn Murphy captí na fórne. Roinn Murphy a bul steach sa spás go glótead fad an seo go dtí clóí fag baintíige agus seo chugann le chun dé chában i ríist. An díorthid éisisin seo sé leacholaí láid, Seanna Lynch, pasmha siúd, ionintach ag pasa na pelle, builte nún an teige agus íonis ag duine gona tosaíthe acha tá sé a gimmerte dún san nála bhena de hatslaat Lauren McVitie tá gon tíon pasan nún ar a tíhfuil gon fáilcinnis agus bhfuil seans beidir in seo ag Ella Brady. Chéad a cuinealt na pelle, cuinealt Shellif. Lauren McVitie. Bhfuilte siar a cin sin agus siar a hain siadnis, cuinín siad an fel óghine go duine ar a tíomh seo gon fáilci róisiadnis go dtí Seanna Lynch, bhfuil teag Seanna Lynch traslan seo go dtí Catherine Dolan. Dolan isteach sa spás. Cuirtú duine cinn teile fan Dolan a eis ríistí, den siad siaran a ríist, den siad amach an seo leis an bell agus bullinn siad amach go dtí Seanna Lynch, captí na fórne, Seanna Lynch, nún inis go dtí Michaela Fitzpatrick. Michaela eis go dtí Seanna, Mona Sheridan inis, Mona Sheridan a bullinn na pelle in sin go dtí Catherine Dolan a bullinn nún go dtí Ellie Brady siar go dtí Seanna Lynch sin eis an nún go dtí Ella Brady nún, chuinn siad aíonna seo, well, chuinn siad sellibhid i bell agus ten siad siar písa begaile siad ó bud anna chuntarta chun na réide agus seo chugann dó cean sin argan tíomh líneach tá sí chuníiste mar sin héin ag Ella Brady bullinn na pelle nún go dtí céilí cóirceáil na páirce Michaela Fitzpatrick leis an bell ní duine beice tá nimmer stoppaí mar tá fáildín teir Michaela agus tá kick sír ag Loch ag chun den chábain. Kick sír ag chun den chábain. Siar a hain sin leis a gáin sin agus fan siad ar éisisin na sé ríistí agus í fáilte Lauren McVitie. I éisisin seo go dtí Michaela Fitzpatrick a chuile isteach, beirt impellar, tá sí sáinní, tá sí éici go fóil, tá sí bantideach chuní mar sin éanais dé ag Aisling Sheridan, builte siar ag Aisling Sheridan go dtí níomh McCarry i taistealanis, cead íonna sí bullinn sí ceámór míid de chard má tá sí tá sí go híntach ó tá sean sa chól. Tá cúlán nach tá an réitear a rágur sí stis a garnog neidir fuisín díorthir sin. Agus ciceachchatá go Loch Garman an tára ban na ríre agus ciceach le bulla in sin tá níos an cin an riú a ráíre caiise le éis tu go sin na ríist agus tá sé gin le cholí láid Aisling Halligan cúlbáid a fáil pás sin ní siúan clóg leis sé bell íon na siúan tá sí héna teachí machchan go líonna ceachan cú méidir na sí bhfuilte nún in sinnéice agus iad a leganna go duine ar an díochar teúir suas idir an chúil bháiste chu titim in seo. A gon dé luúan tróna seo agus an díochar de éis le Loch Garman
Ní agus bháiste chaine níanaach seocha gannneis an lecholí lá eistín Halligan. Bainte eistín Halligan nach foitir eisi ríiste bhfuil fáildíntacha, ní de a réitúir eistín Halligan a taistil. As you got to get in stoer bug, you learn all our stop and your castle looked a bit, you stop in, shut on your 4 second, kick serious stack and shaw, egg Loch Garman. Scoring a tastel will open ish, Gergus Godotia, and you heard in Shin Lashteen Halligan. Hockashin can't show Chloe Stoy, Chloe Fox. Chloe Fox, that's still cool, hub. Chloe Fox, as she can't show, Kedians, Chloe, Trail the Sheen Point, Guillermo. Dat she neemt met Brandon wordt puntje te zien real. She built a hard deke, dan een mooie Brandon weer de gele. Agus ze stoelen goeie kantje naar de Drasland. Die leent uit naar goed. Van een leiding is die schakkoeling. Do idee een naadje niet. Ben je kemaakt zo taalwachtig. Elvin Bo. Die in de Chilese kantje. Kan je begrijpen die hugentje. In sin agus seach gan lá choúlí Sinead Kelly a sí bainte go Sinead Kelly a foiite leis dístice tá sí sáine cinnte roileach níorthid hálann Sinead Green is teach sa passage sin go í sé ionintach a fádag passar i chéile tá bhean Loch Garman tá sí cáiltíine sin ríist acu agus sí foiite leis ach mar sin sí foiite leis ag tá sí foiite leis ag Cabhán agus kicksír tiltin sin acu agus kicksír letógeal hir na lehéin gon fád agus Emer Cochran leis an bell. Léna Cilín pass a húirt, níl tada cínte fós, siar go dtín cúlbáid a hainse leis a gáinsin. Lime bá, agus an níorthir de siú tugann sin pass go dtí Emer Cochran. Cochran sáiníoch tugann si an pass mar sin téin go dtí bhean agus dechar ball sin Annie Denier an pass do chuige ag siúdanis agus seo chugann chunda Cabhán a bhfuil sos a fáice agus an bhean sin Catherine Dolan an los fuair seach tá sí sáiníoch tá níorthir de go fóileach an pass do chuí tras na páirce ag go dtí Mona Sheridan. Mona Sheridan burte de tíbhall gan fád eis go dtí den hir eis sin sídíist in níorthir de siúda go leisteach den stú mór tréile síán, bulinn síán í siúla steach an gúlbáiste tá sí ag gúlbáid agus fingí mé gúlbáid an cúlbáid tíocht amach agus sinna siúán clóc leis an bell, siúán clóc tíocht amach faoi bhún cheanú méid fanta seo chugann Loch Garman áhainna go duine má lá na páircinn seo ag Roinn Murphy captí na fórne siar a hain si go dtí eiscin Halligan iad a ggéar an níorthir thuirteáin go duine ina sí fáitin seálann sin ag Roinn Murphy ríist sinna captí na fórne ggéarach an cín tá sí sáiníocht tá sí i leanachtar mar sin héin tá Lauren McVitie na díach tá níorthid gúnaí ag Loch Garman ar a tíhfuil go fácht an réitúir aragúil fáildínta bhean Loch Garman kicksíirta a cupiste mo lá na páirci cean mór áda rialda siad istechan seo ní blein cean sin amach mar híann sin tá Emer Cochran agus tá níorthid ag Emer Cochran agus an pass tuí hana héanacha in sin go dtí Catherine Dolan tá choláid idir bád cinnis Catherine Dolan an pass tuí Catherine Dolan nó go dtí Mona Sheridan a ghil siar galchan cí gan báta seo builte núnan seo cinnis go dtí níomh i Macóirí an pass tuí steach spásan sin ag Macóirí bhfuil fáildí de stéin sin níl tá an látas a eistín Sheridan stéin sin in níorthid ag eistín Sheridan builte siaraice in sin í fáilte leis in seo na sídíist ag Sinead Green ghil siar agus an níorthid tuí ag go dtí Emer Cochran ar chun cíine is cedíana sí leis i gáin sin builte núnan sin ag go dtí Catherine Dolan í choláid idir bag sa dáile agus seo chugann iad óhanna go duine i ríis beidir gúil seansa scóir an seo builte go háard cechi bhfuil cáin sin tá sí bailí mú agus fórílach beidir gúil sí chamáile scór an báta seo man níd fanta gáú me go le san na glufa sinna méid bhfuil clock stop i ríist ag réitúir tá athú dínta tá Ellie Brady i mí an fád sé tú chance inis go na himdáí ar fád teach ístechan seo tá Ciarán McCormack nachrasa go chábhan an tróna seo agus ní éon dat nach lón an choran an tróna seo mar a darló míúil teisteach dó idé na an áide naí agus gan fanta gáú méid faoi bhún gáú mé go lé níorthid le Loch Garman ar a tíhfuil go fácin is tá siadsan i ggéar an passaúir trasna Saibh McCarthy Saibh leis an bell an tríola sí bhil a fada Saibh ní bulinn sí gearí agus deanan siad ar rubanna sin bhean lápáirce sin í Clara Donnelly bainte go Donnelly ach bainte go míle heachtaí den an réiteir kicksíratán go Loch Garman kicksír go Loch Garman a díra go lá na páirce gáú méid fanta Díra go lápáircí Chloe Fox i ggéirí thugáil sciúpaí, tucha sí sciúpaí cedíonn sí leis a gáin sin, níor í defiríonna tá clog a gimimecht agus í
tá sí gal scríine ceanteach impel tí go sí cé a Harlos builte an ádacha ceanna contarteachas tí mé le hol éíonn sin san éir sí fáte géanana na fós ben Loch Garman na geirí fe go talda tá sí puíice tá tín cool tá tín péide is tí mé le hol tá bloáil dínta tá sí go teachcha i líne agus is ci cean 2 méidir atá go Loch Garman nú méid go lé fiú mú me go léir glog agus an choran a gáil stoi go Loch chun é cháhain an tróna seo. Loch Garman na rún clufi de bhí atop sa Sraith le á choúlaí nach chun é cháhain bhád níos fearna iad an tróna seo go éon dat ci cear 2 méidir le tógeal tóí go scipaíonn sin in éidir le hub ní éblin sin amach go mar tá obair na gapal dínta hir an sin ag glúsaí cró ach tá cicsí ag Loch Garman na mé le chóil. Builte go scipaí trasna seán is beidir gúil seans fós a go ba chúl builte blocáilte ríisteach ní sí glanta go hilas go thomlan tá sí Jacob fósta cicsí le isteach a cup díirecha i lína trí féidir déag níl fantach cearcha 2 second. Cearcha 2 second agus an díorthóid seo bhfuil tá an chaáiltínis ní léon dat ní seans na rásta cup 6 pointe áil san méidí náma tá fanta díorcha 2 second. Chloe tríola sí cool tá sí bhd amach 3 second fanta. Ga sí amach bí begalinnis an réite aráilethe, Tá mat sí beanú go tréil sí cool bon sí go hísle, Tá sí sáhailte títíhabach mar sinné, Tá sí gníime duna gona cool hí go seach ganneach le chun é chábhain óganna go duine agus sinné drín a bula na pelleachchan sinna go seach ganné dóganna go duine i rísta sé intachaíonna na seir fátá si sáí an díthid gáilte móna Sheridan, ní fantach 6 second builte siaran sin inis gotí an bhain sinné drín bhí go measa dá le freisin, an díthid sinné drín agus sinné tá neadóid sétí nó tá buineán sétí agus tá an choran na bhil chuig chun é chábhain an tróna seo an bua acapin seo Loch Garman le 6 gúlín sa deire ráthúil agus 10 gúlín na chun é an chábhain agus 9 gúlín bhí ag Loch Garman agus cé go chun é chábhain an nuas go dtí ar acabach trí an dhéag písa mar sin éon baran iad ó hústéire an tróna seo. An bua acapin tróna seo an choran rinne trí buite acab agus an ardú céime go dtí rinne dó agus átas pontas tuí acab an seo an tróna seo agus an bua tuí dó. An scóir deire as an clufa seo clufa Ceannais rinne trí go hádas le chun é chábhain sinné an buitirí an scóir deire chun é chábhain ráthúil agus 10 gúlín Loch Garman 9 gúlín. Thanks, Davey. Oh, thank you, Ciarán. We shall meet again at the Zoom. Hopefully. Do I have my phone? Need any help? No. Yes, sure. Okay, then we'll talk again. Thanks a million. Stay from.
make our way to the presentation area. We get all top players, management team to the main stand, please, for the trophy presentation. Thank you. Ladies and gentlemen, can we ask the Cabhán players and management over to the stand side, please, for the presentation. Thank you. Portugal fat will Drogheda Átha new. Shalom Morella Egna Pelnamon, Cogordius Lesson Verna Fat. You're all very welcome here today to the internal GA Grounds in Drogheda for our Division 3 final. Congratulations to both teams on reaching the final and also on your promotion to Division 2 for 2026. Congratulations on a wonderful game of football, a game that had everything, and well done to both sides. I'd like to thank our referee, Ciarán, for refereeing today, and his team of officials. Thank you very much. To our sponsors, Lidl, thank you so much for everything that you have done for our association in promoting our great sport. And we're joined here today by the Tráchtaire and event manager, Jamie Roinn. And I'm just going to ask Jamie to make the player of the match award, and that is going to number 7, Ceannais Green.
So congratulations to me, great achievement, great display out there today. I'd also like to thank all our volunteers and Integral J Ground here for hosting our finals. So thank you very much, and to our wonderful staff for all that they've done, and our fixtures committee. Thank you so much for everything you've done throughout our league. So now, it gives me great pleasure to present to the winning captain and to Sean Lynn, the Lidl Division 3 Cup. Congratulations. Thank you so much. I'll definitely keep this long here. Thank you. Thanks so much to O'Reilly Club here for facilitating the game today, the places in their condition. A lovely surface to play on, so thank you. Thanks to the Ladies Gaelic Association, I suppose Lidl and TV for pushing the ladies game on forward and promoting it so much that we came on leaps and bounds in the last few years, and it's all thanks to yourselves. To the main men down there, Emma, Donald, Maddie, Killian, Corey, Brendan, and the glue that holds them all together, Trina, and Killian, sorry. I knew I was correct. You came on this year, and just within a matter of months, you just brought Cabhán ladies another step forward, which is fantastic, and thank you so much. Thanks to our families, I suppose, for getting behind us, and the crowd is here today that's supporting us all the way through the year. Thanks to all the girls who are in blue. I suppose we started out at 1st December, and we've worked hard from then on out. You are credit to yourselves, your families, your club, and Cabhán. So for that, thank you so much. And last note, I just want to wish Lauren McCready a big happy birthday. I want to very much celebrate. Artiste Eilish Neville amach ríist bhfuilte go hard ceach bhfuil canchin dan na muide brana bhfuil chéile tá canchin ar a drastan lína fihe méidir agus beidir go chance score bhfuilte go hard ceach bhfuil canchin na cholín ar fad an sin Michaela Sáini agus í bhfuilte go dí Lauren McVitie trial bhfuilte go hard ag McVitie branin si go jazz branin si go Holland branin si Brady gal isteach chance score bhfuilte go hard ag tá si chuna múitas dóilm níl tá si ar a drastan tuiste gon choile bhfuilte isteach ag siúdanis agus go tína dólan an níor tuí isteach ag bhfuilte go hard an sin agus cholín eile ag chunda an cháhain agus anna cholín chunda cháhain a ghuna go duinenis bhfuilte go hard an seo ag Lauren McVitie sin anna cholín ag Lauren McVitie isteach sin eice go dtí Ashton Halligan chance score bhfuilte ag Halligan bhfuilte go glóte ag Halligan agus anna cholín ar fad an cholín is chance score is mé a chulta chance chó go hí sem anna hábhail ag gólbáile a ní antar gan a có anna hábhail ag gólbáile go é Teiste anna luas fí Lee Brady í gal isteach chance score eice bhfuilte go hard ag Lee Brady a si ar a drastan cholín eile ag Lee Brady sin gotí Grace Donovan is mé a chul chance score bhfuilte Donovan agus bhfuilte go hard eice bhfuilte go críne eice bharna lady go dtí choín tá an se score a Sinead Green a bhfuil isteach mé a chul anna agan chance chul bhfuilte go hard bhfuil si ar a drastan anna cholín ar fad isteach an seo anna handspeeded an seo ag Sharon Hamilton mé a chul bhfuilte go hard eice bhfuilte go críne eice ar a drastan an bharna lady go dtí cholín a ríist McVitie go bula isteach an is go dtí Catherine Dolan go isteach Catherine Dolan beidir chance mé a chul Cole leile agus Cole Eilín sin tá an lán tasach lán cholí agus an lán cholí stí mé a chul bhfuilte go hard tá canchin head drastan Marie Byrne a rinne nobid ar fad tá bertchain TV a passover de Sinead Green go fáileach ge dtíon si ganse bhfuilte go hard ceach bhfuil canchin tá si head drastan agus tá an bharna médíí